Ini gara-gara nggak tahu kenapa tiba-tiba, tapi ini slow nih ya. Tuh, dia kecil-kecil cabai rawit. Tampak aku jadinya next. Jadi yang terakhir ini itu nih, aku manggilnya emoticon ban, tapi aku nggak tahu ini namanya apa. Aku manggilnya emoticon ban aja. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa like, comment, dan subscribe atau no like. Maaf ya, aku baru bikin channel satu doang. Nanti aku akan bikin lagi, tapi insya Allah karena nanti memorinya habis. Atau kali cepet habis. Tapi jangan capek. Ya udah. Dadah. Next.